Mwiriwe neza nshuti zacu zo kuri Star TV 204. Uyu ni wa mwanya mwiza tugira wo kwicara tukaganiriza abana tubigisha ibintu binyuranye birimo umuco nyarwanda, birimo n'ubundi bumenyi butandukanye. Gusa turimo kwibanda ku muco nyarwanda kuko byinshi ntabwo baba babizi. Uyu munsi rero turimo turabigisha ukuntu bateka nyirankono. Twabanje dukusanya ibikoresho birimo inkwi, birimo ibinonko, hanyuma turacana. Ubu rero murabona umuriro urimo uraka, ntabwo irashya iyi nyirankono, turacyacanye. Niza gushya turaza gushyiramo ibijumba n'ibirayi duhonde, ubundi tubirindire bishye kugira ngo ibyo dutetse bigende neza. Ariko mu gihe gitegereje ko nyirankono yacu ishya, ntabwo twaba twicaye gutyo gusa, ahubwo tugiye kuba dutaramye, dusakuza, tuganira. Abana mwiriweho? Yego. Amakuru yanyu Ni meza. mumeze neza? Yego. Ubu ngubu rero tugiye gutangirira ku bisakuzo. Ninde muntu wadusakuza? Yewe. Okay, ngaho dusakuza. Zenguruka duhure. Iyo tugiye gutangira igisakuzo tuvuga ngo iki? Sakwe sakwe. Ngaho rero tangira mu buryo bwiza. Sakwe sakwe. Soma. Zenguruka duhure. Umukandara. Sakwe sakwe. Soma. Abana bagenda basisira ntibaryamye, gacya bakaryama. Ninde ugisubiza? Umuriri. Ikawa. Nora nibyo? Yego. Sakwe sakwe Nora. Soma. Nyiramakanga araza ngo mutahe. Imbeho ku rugi. Sakwe sakwe Shema. Soma. Mugongo mugari mpekera abana. Uburiri. Sakwe sakwe Ayeba. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inzoka kugenda n'amaguru. Sakwe sakwe Ayeba. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inzoka kugenda n'amaguru. Icyo wari wakidusubije, subiramo tubwira ikindi. Ikindi inzoka inzoka inkoko kota n'amabere. Urakoze, ngaho nawe dusakuze. Sakwe sakwe. Soma. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Inka gucurika icebe n'amati imena. Inka gucurika icebe ntimena amata. Nuko nguko bagisubiza. Yego mama. Sakwe sakwe Shema. Soma. Abakobwa banjye bose bikwije impindu. Imbeba. Oya, ntago ari uko bagisubiza, kimpe. Ndakiguhaye. Uvuga uti ngicyo. Ngicyo. Imirizo y'imbeba. Sakwe sakwe Asi. Soma. Icwende ryanjye ribaye kure mba ngukoreyemo. Ukwezi. Sakwe sakwe Ayeba. Soma. Zengunuka duhure. Umukandara. Sakwe sakwe Shema. Soma. Mugongo mugari mpekera abana. Uburiri. Sakwe sakwe Shema. Soma. Katipa katipo. Ifaranga ku meza. Okay, Shema ngaho nawe dusakuze. Sakwe sakwe. Soma. Sakwe sakwe. Soma.
sakwe sakwe Shema. Soma. Oh, ni wowe ugiye kudusakuza. Sakwe sakwe. Soma. Sakwe sakwe. Soma. Ngeze mu rutoki abasirikare baramfata. Ibishokoro. Ikibazo Yego. ntabwo ari uko bakivuga. Bakivuga ngo iki mukosore? Kitubwire cyane. Ngeze mu rutoki abasirikare baramfata. Bakagisubiza. Ibishokoro. Aha. Nta wundi muntu ufite igisakuzo? Kosora ngana kudusakuza. Nadusakuze nta kibazo. Sakwe sakwe. Soma. Dimbidori. Intore mu rwabya. Intore mu rwabya. Soma. Inka yanjye yitwa Migaramye. Umuvure. Sakwe sakwe. Soma. Intara za Nyirabangana zingana zose. Gisubize Shema. Iyo utakizi uravuga ngo Ngicyo. ngicyo. Icyo. Njyewe reka ngisubize. Yego. Isi n'ijuru. Sakwe sakwe. Soma. Zigaritse amahembe ntiwamenya iyo nyoko yakowe. Ngicyo. Imyugariro. Njyewe kambasakuza. Yego. Sakwe sakwe. Soma. Mama arusha mawe. Mama arushanyo kwambarira abakwe. Sakwe sakwe. Soma. Ma. Kundeba ndaguha. Imyenge y'inzu. Yego arakoze ayebare. Sakwe sakwe. Soma. Mbonye umutuku mu gitebo. Mu kimpe. Ngicyo. Umuzungu mu modoka. Sakwe. Yewe. Ngaho dusakuze. Sakwe sakwe. Soma. Ni iki cyatanze umuzungu kujya mu modoka kwambara karuvate? Ikiyoni. Yego. Imagako akagasha. Sakwe sakwe. Soma. Turategereje. Nakuzanye n'uwo Muri kumwe. Ururimi. Wawe. Sakwe sakwe. Soma. Sinajya i Kigali nsize sheri wanjye. Ngicyo. Irangamuntu. Ye. Sakwe sakwe Shema. Soma. Hakurya de no hakuno de. Nikikunanira ukimpe. Ngicyo. Icyo. Ururabo rw'amashaza. Yego. Sakwe sakwe. Soma. Hakurya mu bihuku. Ibizu bitari. Tagira abantu. Okay, dusoje gusakuza. Murakoze cyane. Aye barengwe n'uducira umuganuzi. Ngwino uducira umuganuzi. Hanyuma rero murabona ko nyirankono yacu turacyayicaniriye. Gusa nyine kubera imvura imaze iminsi igwa biratose, inkwi ni ikibazo, mbese byatugoye ariko biraza gushya. Nibimara gushya ikintu turi bukore bishya iyo nyine byatukuye, byamaze gutukura neza neza bikamera nka kwa kundi bacana amatafari agatukura, duhita dufata uyu muriro wamo imbere tukawusohora,
iyo tumaze kuwusohora dushyiramo bya birayi cyangwa ibijumba dushaka gushyiramo, ubundi tugahonda tugakubita bino binonko, tukabitegereza nk'iminota 20, hagati ya 20 na 30 biba bihiye, bivamo bitashiririye bimeze neza. Murakoze cyane, tuzasubira ubutaha. Icyo tubasaba mukore subscribe, share na comment kugira ngo n'ibindi biganiro byacu mujye mubibona, mutubwire, muduhe ibitekerezo, mutugire inama. Murakoze cyane, Imana ibarinde.